Y per otru llau queremos tamién cumplir con el retu animista de xuntanos baxu'l texu de Ceñal. Y aparte de dar les gracies, quería dar la palabra a Gloria, que quier falanos y decir daqué. Gracias, presidente. Bueno, yo voy a ser breve, porque falando, voy a intentar ser breve. Qué disciplina. Va a ser la última vegada que yo vos fale en público como cabezalera. Solo quería davos les gracies por estos 7 años que me distis, por esti enfotu que tuvistis comigo en el 2001, por que Tino tuviera l'enfotu de volver a presentase el sábadu pasáu. Y lo curioso fue que esta semana hubo xente que me llamó porque vio por Asturnews y por les noticies y por ahí que yo dexaba el Garrapiellu. No, yo no dexo el Garrapiellu, yo dexo de ser cabezalera, porque yo creo que nadie ye imprescindible, pero toos somos importantes. Y toi en el enfotu y en el, préstame muchísimo volver a ser socia de base. Necesitaba dexar la cabezalería. Por fin entendisteis que yo la necesitaba dexar. Gracies por estos 7 años y solo vos digo lo último. Tino nun puede llevar un putu disgusto, que lo sepáis. Que no me entere que como cabezaleru, como presidente, y dais un disgusto. Los disgustos o-y los das a la muyer, a Menaye, o los dais a cualquier socio de base. Tino sabéis que lo da todo y siempre lo dio todo y darálo siempre todo. Pero tenémoslo ahí como presidente honorífico. Home, menos mal, ¿no? Tuve que pensar la palabra, ¿no? Y solo eso. Davos les gracies por estos 7 años, por el enfotu que tuvisteis. Sé que lo fice regular, que lo fice mal, que lo fice perbién, no sé cómo lo fice. Fícelo como soy yo, pero bueno, gracias. Recordáisvos que un putu disgusto, los disgustos pa Menaye, que también lleva el que ya se quedó secretaria, pero que vuelve a casa.